mayambu ikoknona khulumjari ngasisu mayamgi nungainabagidama Manipuri horror story ama mupuduna lakjari horror story asigi maming Hodong Amubi wari asi hingliba amadi sikraba kanagumbi amattaga mrina judi ai ibana wakhana sagatcharaga tabiriba singing hak pothanabagidamata semjaba warini Hojik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story Hodong Amubi Lekai aduda leiriba ahal laman mayamdu Chawbul khoigi sumangda pulap phamduna watanai Lekai adugi member bijoina amaiba mohonda oza thugliba thodoksi ozana su laitainaba ngamdrabanina kari kamdau siga haibadu aikhoi hauji atopa ama khanabna chungani mani ibungo member handaki thugliba thodogasi mamangda amukta aina thingadriba woibasida ai masigi maramdai kaya khangre aduna atopa akhang hai khara amuktanarasini tanja aduda lekai adugi ahanamana adudi amaiba kanabu kausigi haibadu ozara khara takpirone aikhoidi madugi maramda khangre haijariba tada Bishempurda amaiba amadi lei mahaksi maitai maibadi natti Haryana da pandit oina leirambani haujikna mahak Bishempurda leire ado ojabu nupa adugi haibadi amaiba adugi mayumbu khangbibro hoi khangi aiga punna satsi asumna lekai miyam adu Bishempurda amaiba kauba satsi hana dula leiringai nupa masa ani ahum prap chelaga mayamda lekai ki pukrida asiba ma tawkhat ahore haina pau tamlaki pau du tabada mayamna kainu ne harisibo ayuk sidasu mi loba hawrabrane tawrisibu karino ne numidang dagi hendoktana ayuk nungthin phawba asumna tarok abadi lekai sida leiba ngamloi hei asumna mayamdu ya lang aduna pukri lomda prap chenaki thodok ase karino karidagi oirakhibano kanana tawhallibano haibadu makha taba wari sidagi khangminnagasi numitu numidang wairamni mi punamak laikai ki isai lei haiduna marang langli ngasaidagi laikai ki lapak aduda isai khongduna langbasu lepti laikai aduda leiba pakhang masa singna isai gi sin langli matam aduda paya khara watle konache haiduna gyan badu mayamna paya loba thaki masidagi gyan basu hoi haiduna mahak makhoina paya he loba ahal amagi yumda yenakha lukha phawduna prap lai mahana asum lakpada urirei hoigi yumgi yenakha romda prap lai asumna gyan bana yenakha romda gam lakpada urirei hoigi yumgi maning lomdagi nupa ama prap tholaga maningi thongal romda prap satkhrei madu ubada gyan bana khali kainuni itai maurire sibo kaidori janone nungdang wairam sida nupa ama maning thong phawraga sing khrisibo masibu natana thabaka yam toro jalane aikhoi likai mayamna mapuroiba laikhidrena lura chana tawbasida lamge hel adine maru koklaga lambida khongoi nagadabni asumna gyan badu ngang duna paya loba chatki nakan amadana uri reidu numidang wairamgi phi loksil luraga imungda changlakpada imungdo isai chairaga lerami masidagi mahakna karinone imung sibu isai chairi sibo asumna khallaga chairiba singdu loisili tanjadu magi paisa hapa upu ado hangduna leiba thingnaki maruda uri reido pakhatna makutta pairamba phi ado makhada thadaramlaga upu adu tamna sensili aduga mahakna upu aduda mana thamkhiba paisa ado yauribra haina yengbadadi paisa ado yauramdri maruda mahak swai lauki urirei lepang ngamduna leimaida phamthai masidagi mahak kanna kablakle adubu yum aduda leiribado mahak matomdani aduna mahak thembinaba kana yaudana pen kapki aduga kananabu huralamgadaba haina su khanki matamdi asum haujin khibana haujikti isai haure somda uri reiti harau nungai pham khangkhidi masidagi mahakna wakhal asum khalakpada mahakna wakhal lama lakhi hais ngasai aina hotel da leiringai ngan bala ambani
ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯤꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯐꯝꯂꯣꯝꯗ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯩꯌꯥ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯕꯥꯅ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯊꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯟꯅꯒꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯒꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯕꯥꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯄꯨꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯑꯁ ꯍꯦꯔ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗꯪ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯀꯩ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯀꯣꯛ ꯆꯥꯏꯍꯦ ꯑꯁ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯃꯗꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯔ ꯏꯇꯩꯃꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯁꯥꯕꯜ ꯄꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯎꯔꯩ ꯄꯥꯔꯩ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯩꯔꯩꯗꯣ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯎꯍꯨꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯣ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯕꯥꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯅ ꯀꯞꯄꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯥꯡꯉꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯩꯅꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯇꯧꯖꯔꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯥꯏꯅꯗꯦꯕ ꯍꯦꯔ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯤꯟꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯗ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯟ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯋꯣ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯕꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯕꯥꯗꯣ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯨꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯨꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯁꯨ ꯂꯧꯗꯕ ꯁꯦꯟꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯎꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯎꯕꯗꯤ ꯎꯍꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦꯗ ꯃꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯐꯨꯅꯍꯜꯂꯦꯗꯅ ꯃꯊꯪꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯕꯥꯗ ꯐꯨꯕꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤꯅꯤ ꯆꯤꯟꯗꯣꯟ ꯂꯩꯇꯣꯟ ꯐꯕ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯕꯅꯤ나 ꯁꯥꯎꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯐꯨꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯒꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯉꯝꯒꯦꯗꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯕꯥꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗ ꯎꯗꯤ ꯎꯍꯧꯗꯅ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯦꯠ ꯆꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯊꯔꯒ ꯊꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ 이때마 ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯍꯩꯇꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯀ꯭ꯔꯦꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦꯝ ꯅꯝꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 8 ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯕꯤꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗ ꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯟꯁꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯃꯥꯃꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕꯅꯔꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯎꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦꯅꯦ ꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯆꯥ ꯍꯩꯅ ꯃꯥꯃꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯠꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯁꯦꯟꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯂꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯀꯥꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯃꯥ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯕꯥꯃꯣꯜ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯅꯧ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯅꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪ ꯐꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯑꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯃꯥꯃꯒꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯎ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯅꯪ ꯃꯥꯃꯥ ꯄꯤꯒꯦ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯥꯃꯒꯤꯗꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯀꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯡꯁꯨꯠ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯔꯝꯕ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯨ ꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗ 이비엠아 ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ 이마 미두기 ꯃꯃꯤꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯒ ꯆꯨꯝꯃꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ 이비엠아 ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ 이마 ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯁꯥꯅꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯦꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯣꯏ 이마 ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯨꯄꯥ 100ꯁꯦ 이마ꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯝꯃꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯕꯤꯗꯤꯌꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ
matam aduda magi nakongda kanagum amana ngarang ngarang wa hairakpagum tawri maduda ngan bado tumlam badagi mikap thorakli maduda mahaki manakongda mi amana murum murum sonbagi khonjal ado adum tari maduna maram oiraga nganba koyeng yengi aduga manakongda khoro khoro khotli adubu tariba khonjal adudi adumak lepte masidagi mahakna tariba khonjal du kari hariba no haiduna munna tasilui matam madudadi magi nakongda tariba do sendo pithoko natrabadi nang hayeng ahing soidina sirani asi haiba oiramki aduga tariba khonjal adusu haujikti mara lariba kadugi woirom thangba phaglang adugi asom wangbadagini haiba khanglakli maruda nganbana thongnaw adu sat hangdokaga yengi matam aduda thabalgi mangal aduda mayak sengna ure madudi musin muba haudong amana tractor na leiba khaigai khibagi matum matum khiliba leitum mathak aduda nomhok chakhibada uri madu ubada nganba swai lauki asumna mahakna kina haudong aduda yenglubada haudong ado tapna asum mami sami mangkhre uba phangkhidrei masidagi nganbasu thongnaw du sat thingjallaga phamungda parprap kakhatlaga tumina hipplaga lei asumna kina leiringai tanja aduda magi phone aduda ahingi pung ama tarakpagi alarm khonglai alarm makhol aduda hanadagi kiduna leiriba nganbado khangprek khangduna phamungdagi phan chongtharai matam aduda nganbagi mapana hai ibungo kaidore tungtung tawradi asumna laurakpata nganbana pabung kaishu tawdeda asumna khumki masigi matung nganbado magi phamungda amuk kakatuna hiptharai masidagi kaishu tawraktrei masidagi mahaksu adumak tumthaki mathanggi nong hek nganbadu urirei hoigi yumda paraprap lai aduga mahan urirei bu kauki urirei su taraduna mapanda paraprap tholai mahana tholakpada nganbado lepaga leiramba aduda pungak ngai maruda urireina nganba kaidorage ayuksida laisibu kai leirageba urireina hangliba wahang adugi paukhum pidana nganbado magi furit khautagi senado piramlaga hoi mai hairamdana paraprap chakhrei maduda urireido momon nuklaga lehori amadi mikup aduda khangki imungi senthumgi maramda atoppa lamlanbada yariba makai haidok loidabani haibasi mahakna khanki masigi matung mahak iruja maithajaraga phi nana setuna hotel thorai numit adudi magi hotel da lakpa mi singna urirei nangsinga sidi wakhal nungaiba mali nasaksu yamna fajathoi haina ngangnari masigi matung nungtigi lakpa uriregi mama bidu ngasisu uriregi hotel da sa thakpa lakli maduda biduna imau singa sidi wakhal nungaina uida thabaktu mahi yanba mali hoi mama na habibadagi aigi do phangi mama amaiba ngambse ngamba jani ko mama sumi ngamkhraba jani laibu mana leiraga sijinnaba phawba ngamlibani masibu araiba thabak lo hoi mama aidi maibigi mahaisidum kanna pamli khara tuson manson bai khoi gidi sigumba mahise yamna karagani khali mama kananabu kanaruga moda hoi kanaba lawba haiba mina gadi yam kanai ko adubu mase afabada sijinnabagi kanabagi wani fattabada sijinnalaklabati yamna khudong thikraba janida mama mingonda fattrabasu sijinnariba midugidi yamna fai haina khalibani mama sumi adusu sumi ado ibani gi sei lai sanabaromda sum chakkhigedore kadai sado piro nang mama su ngarang di nang na nungsuk nungjana na leibadu kaya de nungai tredo ado ngasi imongna harau leiramba sei nang mama yam nungai re masitani awaba nungai taba wari di ithak thongba ahan ga tano hari base hoi mani mama asumna makhoi harau nungai na sa thaki matam aduta hotel aduta kari wari sanai haiduna lumduna ngasaidagi tariba nganbana khali aingonda lai thatilagli badudi urirei nangna oire fai khanganidana
ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗꯦꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨꯗ ꯚꯥꯏ ꯏꯇꯩꯃꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯩ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅꯒ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯐꯨꯗꯦꯛꯇꯅ ꯖꯦꯜ ꯌꯧꯔꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅꯒ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯎꯔꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯝꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯕꯨ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯁꯤꯒꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯥꯟꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯐꯤꯉꯧꯅ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯟꯅ ꯀꯥꯊꯦꯛꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯝꯂꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯃꯛꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯌꯨ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯌꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯌꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯨ ꯂꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯨ ꯍꯣꯇꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗ
ꯍꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯆꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯑꯆꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯍꯣꯇꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯀꯨꯂꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯐꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯌꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯝꯂꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯎꯍꯧꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯉꯥꯟꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯈꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯌꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯍꯧꯔꯁꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ 10ꯃꯨꯛ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯤ ꯅꯤꯁꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯌꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ 이때이ꯃꯒꯤ 나ꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯁꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯦ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯊꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯇꯗ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯤ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯦ ꯐꯝꯗꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯦꯠꯆꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯌꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯌꯨ ꯑꯗꯣ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ 마디 ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯕꯨ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯐꯨꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ 마디 ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥ ꯚꯔꯥꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯒ ꯇꯠꯇꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯅꯈꯤ 마가 ꯐꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥ ꯚꯔꯥꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯆꯥꯛꯄꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯥ 5 ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯑꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯤ 3 ꯈꯛꯇꯅꯤ मदुदा असोमदगी अमुक खुमलई ओ करम्बनुने मदुदा उरीरेना अमुक खुमली अहानबदा लेकाइगी मेरा पाइबी मयामदगी अमा याउरी महांगना आइगी समफोइदुना फुखिबनी ngahanwaida aigi lofamgi lowlingbagi thongdokta mana aigi kusamal paisinkraga paisende haiduna yamna kana khana khibalei madugi molomna aibu mana makutpena phukibani aduga mathangdana clubki member lamikanta mahaksu aigi yenhuralaga sabadagi mayamda haidoklubadagi mayamna mabu thina saiki madugi molomna aigi hotel do mana ayamba thugaiki aduga thoktoksing asigi maru oiba hropham oiriba nganba मादी को नहासी
ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯠꯁꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯥꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯊꯝꯅꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯤꯡ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯈꯠꯅꯈꯤꯕ ꯇꯅꯨꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯔꯣꯛ ꯈꯣꯔꯣꯛ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯨꯖꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯔꯣꯛ ꯈꯣꯔꯣꯛ ꯈꯣꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯨꯖꯥꯗꯣ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯍꯥꯋꯣꯏ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯥꯡꯈꯗꯒꯤ ꯗꯪꯗꯪ ꯗꯪꯗꯪ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯅꯨꯖꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯔꯦꯁꯄꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯗꯨꯡꯗꯨꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯔꯦꯁꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯔꯦꯁꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯅꯨꯖꯥꯗ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯨꯖꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯪꯗꯪ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯑꯣꯟ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯒꯝ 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 ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯇꯅꯨꯖꯥꯅ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯅꯨꯖꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅꯣꯅꯦ ꯈꯔꯒ ꯀꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯧꯅ ꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯨꯖꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯟꯅ ꯐꯟ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯨꯖꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯔꯦꯁꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯧ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯨꯖꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥ ಲಾಂದುನ ಹೌದೋಂಗ್ ಅಮ ಸೋಂಗ್ಲಗ ಸೇನ್ಖ್ರೆ ಹಾಯ್ನ ಖುಮ್ಲಯಿ ಮದುದ ನರೇಸ್ನ ಕೈನೋನೆ ನಂಗಬೋ ಕಾಂಖಲ್ ಸು ಥಾರಿ ಅದುಗ ನಂಗ್ನ ಐಗಿ ಓಯ್ರೋಮ್ದನಿ ತುಮ್ಲಿಸೆ ನಂಗಿ ಓಯ್ರೋಮ್ದಗಿ ಸೋಂಗ್ಲಗ ಸೇನ್ಖಿಬ ಓಯ್ರದಿ ಐಸು ಯಾವ್ನ ಸೋಂಖ್ರೆನೆ ಹಾ ಅದುದಿ ಮದುದ ತನುಜಾನ ತಾಮೋದಿ ಸೋಂಖಿದಿ ಐ ಸೋಂಗ್ಲಗ ಐಗ ತಾಮೋಗಗಿ ಖುಯಾರೋಮ್ದ ಸೇನ್ಖ್ರೆ ಅದುಗ ಸೇನ್ಖ್ರಿಬದುಸು ಕಾಂಖಲ್ ಅಸೆ ಫೌದೋಗ ಸೇನ್ಖಿಬನಿ तनुजागी वफम अदु नरेशना थाजरमदी मरम अदुना तनुजादा मंग ओइरमगनी हाइदुना अमुक तुमथखी अदुबु तनुजादी कीखिबना तुमथब याद्रे मसिगी मतुंग मतम अदो असुम हौखिबना अहिंगी पुंग अनि तरकले हौजिक फावबा तनुजा तुमथब याद्री असुमना तुंब यादना लेरिङै कनागुम अमना तनुजाबु कौरखी मतम अदुदा तनुजाना हाइमा नुंगालमालिनी असुमना खंदुना महाक मपानदा थोरकली महाकना मपानदा थोरकपदा महाकना अमुक्ता उखिद्रिबी नुपी अमा लेपलगा लेरमी मरुदा तनुजाना कना हंगबनो हाइना हंगी मरुदा नुपी अदुना वा अमता हाइगे तौबने असवाई फावदा चमिनसी हाइना तनुजादा हाइरई मरुदा तनुजाना करी वाबु ओइरिगबा हाइदुना महाक नुपी अदुगा पुन्ना असुम लाक्लै महागा लापदा मखोइगी थोंगाल जरुकलै मतम अदुदा तनुजाना नुपी अदुदा करी वानो हाइरओ हाइना नुपी अदुदा हंखी मतम अदुदा नुपी अदो असुम असुम पिक्सिललकलगा हौदोंग अमुबी अमा ओन्थोरकलै तरोकलिबा मवोंग अदुदा तनुजादो वखल खंगलाक लाक्तुना महाक कन्न लाउरगा युम तमना चेलई असुमना महागना चेलकपदा मागी ममांगदा हौदोंग अमुबी मयाम अमा कोइचेन चेंदुना सानरगा लेरमखी लेरमलिबा हौदोंग अमुबीसिंगदो ममितसिंगदु ngaksang ngangi मखोंग नाम यावदबा खोंगमांग अनिमक मनंगल लोमदा लेखटबा अदुगुमलबा हेक येंबदा कीरबा हौदोंग अमुबी मयाम अमा
koichin chenduna leiramba aduda Tanuja kanna lauduna atoppa nakan amada amuk sinanaba honai tanja aduda yamlaba hongtong mayam aduna Tanuja gi mathakta songkhli aduga masam phoiba amati Tanuja gi mamai mamit manangan mafam marang khangdana pangkhot takholai asomna torokpa aduda Tanuja na kanna lauramlaga mathwai thakri somda Naresh nungalamdai gi mikap thorakli mahakna mikap thorakpada Tanuja leiramdi Tanuja leiramdaba aduda mahak mapanda thoraklaga asum thiba hori asumna asum thirakpada makhoi gi thongalda kanagumba ama lepaga lebagum haipet ubadagi mahak thongal lomda chelai matam aduda Tanuja do thawai yaudraba haksang oina taduna leiramki masidagi Naresh kanna lauduna kablakle masidagi mi atei mathang tanaraktuna yengba thorakhi masigi matung mayamna Tanuja gi mathong mangam pangthokhi maduda Nareshna mayamda ngarang Tanuja na hairamba tauramba singado tamki madu tabada lekai mayamdo yamna kinarami asumna matam madu haukhre numit adudagi lekai aduda akiba thautuk kaya thokpa haurakle lambida satlingai hodong amubi amana sayengda songkhlakpa madu kanthu ubadana karimata hek leiramdaba yumgi yenakha lukhada hodong mayamna khongduna satpaki khonjal taba asigumba akiba kaya torokhi maram asidagi lekai miyam mapan thokpa kinari maram aduna lekai adugi amaiba mohonda watanarami masidagi amaiba mohona lai kaya khairamki adubu ikan kanakhidi asomna numit marini haujin khraba matung urirei hoidagi yen huran duna sakhiba Lamikanta magi mamanaba kharaga lonana thabak ama satlubadagi nungdang thengna halai asomna makhoi halaklaga magi yumda hanjinnakhi Lamikanta su magi thongalda changlai tanja aduda magi matung lomdagi haudong amara khonglai haudong khongbagi khonjal adu tabada Lamikanta tungda satleithoi asomna mahanga leithok ubada haudong amubi ama mangonda munna yengduna kullaga leirami maduda Lamikantana hai haudong he haiduna tali masidagi haudong ado asum piksil lakraga mangkhre maduda Lamikantana masigi haudong si wera malini aikhoi lekaida lai sarise ai ubada pictru pichalaga mangkhre ne asumna khallaga mahakna magi thongalomda mamai amuk lesilapata sari pharaba achauba samumuk chauba haudong amubi ama kunduna leiramki madu ubada Lamikanta khangduna longna phamthei matam aduta haudong aduna nontharaklaga Lamikanta bu umsinki masidagi Lamikanta koilau lauba kanna nokpa horakle aduga amuksu kiduna koichen cheli asumna tawna mahak mathong maram khangdana koichen chenki somda yumgi miyoina mahakpu halaktre haiduna koithi thiba horai adubu adum phangkhidri masagi matung mathangi nonganbada lekai aduda leiriba ahal laman mayamado chawbal khoigi sumangda pulap phamduna watanai lekai adugi member bijoina amaiba mohonda oja thugliba thodoksi oja na su leitai neba ngamdrabarina kari kamdau siga haibadu aikhoi hauji atopa ma khanabana chungani mani ibungo member handaki thugliba thodogasi mamangda amukta aina thengadriba oibasida ai masigi maramda ai kaya khangdre aduna atopa akhanga hai amukta tanasi tanja aduda lekai adugya hanamana adudi amaiba kanabu kausige oja maibana khangba leirabadi haibiu tada Bisempurda maiba amadi lei mahakse maitai maibadi natti Haryana pandit oina leirambani haujikna mahak Bisempurda leire o adu oja maiba adugi yumdubu oja khangbibro hoi ai khangjei aiga punna satsi asumna leikai meyam adu Bisempurda amaiba kauba satsi haradun leiringai nupa macha ani ahum parap chelai aduga mayamda leikai gi pukrida asiba ama tawkhat hore haina pau tamlaki paugu tabada mayamna kaino ne harisibo ayuk sidasu mi loba horabrane tawrisibu karino ne nungdangdagi hendoktana ayuk nungthin phawba
asumna taroklabadi leikai sida leiba ngamloidori hai asumna mayamdu ya langduna pukri romda prap chenakhi matam aduda lamikanta do pukri da taduna siraga leiramkhi adubu thodok asi leikai asida tawriba phatraba lai asina tawhanba sodan oiramgani haiduna mayamna wa tanakhi aduga amaromda mayamna urirene taholakpa oiramgadra hainasu singnakhi nakan amadana urireibu leikha tanaba honakhiba nganba leiba yadri mahak tasengna sirani haiduna masa ado leifam chafam khangdri masigi matung leikai miyamdu Bishenpurgi maiba adugi manakta lakli aduga maiba aduda leikai aduda thukliba thodok singa loina tamki masidagi maiba aduna ai yengkhige haina mayamda hairamlaga mahakna zaiga ama tawduna laigi woiba thauram ama pangthoklaga leikai aduda tawribado yengba hori asomna yenglakpada maiba aduna mayamda hairi mayam masigi matangda ai karimati yengba ngamlaroi nakhoina maran lejedraba kanasu lejedrabi nupi amata maran sijinduna nehelure maduna masu angam talaklibani tasengbadi nakhoi lekai sei tumnaba hatpa yarabani adubu mana miyoi ahum khaktamak hatlaga mage thabak se lusingadori nakhoi lekai siti asum maran wayendaba amana bu hairabadi hoi haidana hekta matung inba apangba lekai nidana ha maiba adugi waduda makhoi wakhal khanglak lai makhoi lekai miyamna urireida aranba thabak ama tawkhre haiba se khanglakli masidagi makhoi mayambu luchingduna lakliba amaiba mohona oja sawiba yadre matung tadi khoi wakhal khanjaragi handaki matang simadi ojana amukta laitaina biuba asumna lakliba mayam aduna su haijabadigi amaiba aduna hoi haiduna yabiri masidagi horen ahing lai khoiram si haiduna amaiba aduga punna lekai aduda lakhi numit adugi nungthinda nganbadu magi kada tumlaga leri mahak hojikti yumdagi mapan thoktre maramasina mahak yumda adum leiribani mahakna tumduna leiringai hodongna khongbagi khonjal ama tarai khonjal adu tabada nganba khangprek khangduna phamungdagi phuk haugatli nungthilgi matam oibanina mahak kaya thoinadi kidi masidagi nganbana seitok ama pairaga mana tariba hodonggi makhol adomda asum lai asumna mahakna lakpada makhoi yumgi duran mathak lomda hodong amubi amana kan senkhibagi saktam ama urai madu ubada nganbana hera ai uraga karigi kadai da seliba asumna khallaga mahaksu mathak lomda parap kakhalai asumna mahakna kakhalakpadati hodong khongbagi makhol ado takhidrei maduda nganbana asum thirakpada hodong ado dolangi mataida leiriba mi leifam aduda tasillaga leiramkhi madu ubada nganbana saituk adu paiduna parap sangchinbada hodong ado mafam khangdana mangkhre madu ubada nganba ngakpaga loinana kiba phaurakli asumna tawringai khanghaudana magi nakandagi achouba hodong amubi amana mangunda kanna khonglaga songsilai maduda nganbana hodong aduda onsillaga makhutna pharana pa honabada soibadagi duran adugi mathaktagi tarakhi maram asina mahak makhada saru sayang pungtek teklaga sikhi masigi matung magi imung manungtu Bishenpurdagi lakliba amaiba adugi manakta satnaruraga halakpada oiramliba phibamado thingnakhi madu ubada kibasu phauki aduga yamna sukapnakhi magi misi asidi laina hatpani haina khanakhidi mahakna urireida lankiba mayam aduna mahaksu kiraktuna mahak masa matomta sijabani haina lan ukhi masiki matung numit adugi numidangda maiba aduna lai oiba zaiga ama pangthoktuna lai kaya ama khoiramkhi amadi maiba aduna lekai aduda hairi hojikti makha tana karimata tawraklaroi aduga nakhoina awaba pikhiba nupi masado koksinduna magi mahausagi punsida hanjalhanbiu asumna hairaga numittugi lai khoirambagi thoramado loisinki numit aduda mayamna urireibu koksinduna magi hotel adusu mayamna sabiraga magi mahausagi punsida hanjalhansi haina warep tanakhi masigi matung mayamdu magi yumda tumnari
ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯌꯨ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯀꯅꯥ ꯌꯨ ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯖꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯕꯤꯁꯦꯝꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯣꯍꯣꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯜꯂꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯇꯧꯔꯅꯨ, ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯀꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝ ꯂꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥ ꯚꯔꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫